מסכת נזיר, דף ס', מיר שטייען דף נ"ט עמוד ב', די לעצטע משנה נ"ט עמוד ב', דאס איז די משנה וואס מיר האבן שוין געהאט ברוך השם צוויי מאל דא אין די לעצטע פאר בלאט, אבער דא איז די פלאץ, עיקר מקומו איז דא, זאגט די הייליגע משנה, נזיר שהיה טמא בספק ומוכחד בספק, וואס וועט זיין א נזיר וואס האט נאך צוויי פרשה'לעך, חוץ פון דעם וואס ער איז א נזיר, איז ער אויך אפשר א טמא מת און אפשר א מצורע. איז אזא סארט מענטש, מצד די ספק זיינע וועט ער דארפן מאכן פיר מאל תגלחת אזוי ווי מיר האבן געלערנט, ווייל מצד וואס ער איז א מצורע דארף מען מאכן צוויי מאל תגלחת, איין מאל און נאכדעם נאך זיבן טעג נאכאמאל, אזוי יעדע מצורע ארבעט אזוי, נאכדעם מצד וואס ער איז טמא דארף ער מאכן תגלחת טומאה און נאכדעם דארף ער ענדיגן זיין נזירות מיט תגלחת טהרה. יעצט, דא דארף מען אבער אויסרעדן, און דא איז עיקר מקומו, לו יצוייר ער וואלט געווען א מצורע בוודאי, און א נזיר טמא בוודאי, ער וואלט קלאר געהאט ער איז א נזיר, און ער איז טמא געווארן דורך א מת, און ער איז א מצורע. דעמאלט וואלט די סדר געווען אז עס גייט אזוי, אז ער ווערט אויסגעהיילט פון די מצורע, לאמיר זאגן די זעלבע טאג היינט, קען ער מאכן א תגלחת, ווארטן זיבן טעג, און מאכן א תגלחת, ווארטן זיבן טעג און מאכן א תגלחת טומאה, דער זיבן וואס מ'האט יעצט געזאגט שטייט אין ירושלמי אין נזיר, וויבאלד אז איך קען נישט מאכן א שם תגלחת אויף אפילו א טומאה אויב איך האב נישט א האר וואס איז אזוי גרויס כדי לכוף ראשו לעיקרו, פארדעם איז דארט זאג איך זיבן, פשוט זאל האבן א נאמען תגלחת, און נאכדעם דארף ער פראווען דרייסיג טעג נזירות טהרה. זייער מסודר. זיבן מיט זיבן מיט דרייסיג, 44 טעג. די גמרא גייט דאס אויך זאגן בפירוש שפעטער אין סוף דף ס', אז אזוי קוקט אויס א מענטש וואס ער איז א נזיר טמא און ער איז א מצורע. איז אזוי האט מען יעצט אויסגערעדט, ער דארף ערשט דעקן די ענין פון די מצורע ווייל מען קען עס נישט ציילן אויף גארנישט. איז ער מאכט תגלחת, ער ווארט זיבן טעג, ער מאכט תגלחת, יעצט האט ער געענדיגט מיט די מצורע מיט די ערשטע צוויי תגלחת'ן, זיבן טעג איז אריבער, ער ווארט זיבן טעג כדי צו קענען מאכן תגלחת פון נזיר טמא, און יעצט הייבט ער אן זיין נזירות טהרה פון דרייסיג טעג, ער מאכט א תגלחת ער האט געענדיגט. 44 טעג ער ענדיגט די גאנצע מעשה. די חידוש פון די משנה איז, סיי די מצורע איז בספק, און סיי די נזיר די טומאה איז בספק. וואס ווערט נתחדש און וואס ווערט חמור מיט דעם אז ס'איז א ספק? אז פשט איז אזוי, ווייל לכאורה אויב א מענטש איז א נזיר טאר ער דאך נישט מאכן קיין תגלחת מצורע. פארוואס טאר ער נישט מאכן תגלחת? ווייל א נזיר טאר זיך נישט שניידן די האר. און ווען איך ווייס זיכער אז ער איז א מצורע, איז דא עשה דוחה לא תעשה. נאך מער האבן מיר געהאט, עשה דוחה לא תעשה ועשה. אבער אויב איך ווייס נישט אז ער איז א מצורע, עס קען גאר זיין אז ער איז יעצט א נזיר טהור, ווייל איך ווייס אפילו נישט אז ער איז טמא. אויב ער איז א נזיר טהור, טאר מען אוודאי נישט שניידן זיינע האר אין זיבן טעג ארום, ווייל ער האלט אינמיטן פראווען פשוט'ע נזירות. דאס איז די סיבה פארוואס ווען ס'איז א ספק איז ערגער ווען ס'איז ודאי, און אזוי ווי מיר גייען יעצט זען אין די משנה אז ביי יעדע שלב דארף ער ווארטן דרייסיג טעג, קומט אויס דרייסיג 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 דרייסיג. יא, זאגט די הייליגע משנה, נזיר שהיה טמא בספק ומוכחד בספק, גייט די משנה זאגן, אוכל בקדשים אחר שישים יום, דאס הייסט אז ער דארף ווארטן דרייסיג טעג צו מאכן די ערשטע תגלחת, פון מצורע, און נאכדעם דארף ער ווארטן נאך דרייסיג טעג צו מאכן די צווייטע תגלחת פון מצורע, ווייל אין יעדן שלב האב איך מורא אז ער איז א נזיר טהור. נאכדעם, און דאס איז די גרויסע נקודה, נאכדעם וואס ער ווארט די ערשטע דרייסיג טעג קען ער מאכן א תגלחת, ווייל יעצט ממה נפשך אפילו ער ווייסט נאך אלץ נישט וואס ער איז, קען ער זיכער מאכן תגלחת, אדער איז ער א מצורע איז יעצט די ערשטע תגלחת פון מצורע וואלט ער שוין געקענט מאכן גלייך, אדער איז ער א נזיר טמא מעג ער מאכן תגלחת תגלחת טומאה. אויף די צד אז ער איז א נזיר טהור און ס'איז גארנישט געווען, איז האט ער געווארט דרייסיג טעג און דאס איז תגלחת טהרה. פארדעם איז די נאכן ווארטן דרייסיג טעג קען ער מאכן די ערשטע תגלחת, יעצט אז ער ווארט נאך יעצט נאך זיבן טעג ארום וועט ער נישט קענען, אויף דעם צד אז ער איז געווען א נזיר טמא און נישט קיין מצורע, האט זיך מיטן ערשטן תגלחת געענדיגט די נזיר טמא, און פארדעם דארף ער יעצט ווארטן דרייסיג טעג. אבער אויב ער וועט ווארטן נאך דרייסיג טעג און מאכן די צווייטע תגלחת, יעצט האט ער שוין געדעקט אז ער האט שוין זיכער געענדיגט מיט די מצורע אויב ער איז געווען א מצורע, און ס'קען זיין אז ער האט שוין געענדיגט מיט די נזיר טמא מיט די נזיר טהרה אויך, אבער אויף דער צד אז ער איז געווען א מצורע וודאי האט ער נאר געענדיגט מיט די מצורע, דארף ער נאך פראווען נזירות טומאה מיט נזירות טהרה, ווען. ס'וואלט געווען קלאר אז ער איז געווען א מצורע און ער איז טאקע אויכט א נזיר טמא, אויב ס'איז זיכער אז ער איז א נזיר טמא, וואלט ער געקענט נאך די צוויי דרייסיגערס ווארטן זיבן טעג און מאכן א תגלחת אויף נזיר טמא און נאכדעם מאכן דרייסיג אויף נזירות טהרה. אבער אויף דעם צד אז ער איז נישט טמא. קומט אויס אז ער האט געענדיגט די מצורע און יעצט דארף ער פראווען נזירות טהרה, יעצט נאך די זעכציג טעג דארף ער ווארטן דרייסיג טעג צו מאכן די דריטע תגלחת, און היות עס קען זיין אז ער איז געווען טמא און דאס איז געווען נאר אלס נזירות טומאה, דארף ער ווארטן נאך דרייסיג טעג. יעצט די משנה קומט אונז דערציילן אז נאכדעם וואס ער ענדיגט מיט די מצורע, און ער האט דאך אלס א חלק פון די זיבן טעג, ער האט דאך אינמיטן אויך געמאכט הזאה, און ער האט זיך מטהר געווען, און וויבאלד ער האט זיך מטהר געווען, עסן קדשים קען ער שוין גלייך, טהור ווערט ער, נזירות האט ער נישט געענדיגט, פאר דעם שטייט אז אוכל בקדשים ווען ער האט געענדיגט מיט די מצורע, איז אחר שישים יום ווייסט ער קלאר אז ער איז שוין נישט מצורע ער האט זיך שוין מטהר געווען, אבער ענדיגן מיט זיין נזירות אינגאנצן, שאותו אינו מטמא למתים, דאס וועט נאר זיין נאר אחר 120 יום. זאגט די משנה אז די יסוד הדברים פארוואס א ספק איז מער ווי ודאי, איז שתגלחת הנגע דוחה תגלחת הנזיר בזמן שהוא ודאי, אבל בזמן שהוא ספק אינו דוחה. ווען ס'וואלט געווען ודאי האט מען פריער געזאגט וואלט ער געקענט מאכן זיבן זיבן מיט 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 איינמאל דרייסיג, אבער וויבאלד אז ס'איז א ספק קען ער נישט מאכן קיין תגלחת, ווייל ודאי ודאי מצורע איז דוחה, אבער ספק איז נישט דוחה, ווייל אפשר מאכסטו א תגלחת אויף גארנישט אינמיטן די נזירות. מיר גייען אריבער דף ס' עמוד א'. תנא מיר האבן געלערנט אין א ברייתא במה דברים אמורים בנזירות מועטת, אבל בנזירות בת שנה, אוכל בקדשים לאחר שתי שנים, ושותה יין המטמא למתים לאחר ארבע שנים, אזוי האבן מיר עס געהאט אויך פריער אין די בלעטער, אז די זעלבע זאך, וויבאלד א נזירות טהרה דארף זיין א גאנצע יאר, צוליב דעם איז ביי יעדער שלב איז דאך א חשש אז יעצט פראוועט ער די נזירות טהרה, דארף ער האבן צווישן יעדן תגלחת א גאנצע יאר, קומט אויס אז נאך צוויי יאר האט ער געענדיגט מיט די מצורע, און נאך פיר יאר ווייס איך זיכער אז ער האט געענדיגט מיט די נזירות טהרה. אויב ער איז אריין אין א מצב פון א ספק, וועט זיין פיר יאר. ותני עלה, נאך א ברייתא האבן מיר געלערנט, אה, שטייט דא נאך א ברייתא. דאס האבן מיר נישט געהאט בעבר, המגלח ארבע תגלחיות, דאס ווייסן מיר, ס'איז דא פיר תגלחיות, אבער די חידוש פון די ברייתא, וואס דאס די ברייתא וועט ווערן יעצט ארומגערעדט בהרחבה אין די בלאט, אז מיר קומען דא משלים זיין וועלכע קרבנות ער ברענגט ביי יעדע תגלחת, ווייל ער האט דאך אזוי קרבנות אלס מצורע, בעסער געזאגט, ס'איז דא קרבנות וואס מען דארף ברענגען די ערשטע שלב פון מצורע, און ס'איז דא קרבנות וואס מען דארף ברענגען ווען מען ענדיגט מצורע. ס'איז דא קרבנות פון א נזיר טומאה, ס'איז דא קרבנות פון א נזיר טהרה. איז ווען ער איז ודאי איז איז זייער פשוט. ביי די ערשטע תגלחת ברענגט ער צוויי ציפורים. ווען מען זאגט די ווארט צוויי ציפורים, לאמיר מאכן קלאר, מיינט דאס נישט די מושג פון אחד לחטאת ואחד לעולה וואס מען איז איינגעוואוינט. צוויי ציפורים מיינט וואס א מצורע ברענגט אנהויב זיין סדר הטהרה, איינע שעכט מען און די דם דארטן לייגט מען צוזאמען מיט דעם אזוב מיט דעם כלי חרס, און די אנדערע שיקט מען אוועק. ביידע פון זיי זענען נישט קיין חטאת נישט קיין עולה, מען טוט עס אינדרויסן, ס'איז נישט קיין קרבן, צוויי ציפורים. ביי די צווייטע שלב פון א מצורע, או, ער האט געענדיגט, ער האט געווארט זיבן טעג, געמאכט א צווייטע תגלחת, ער דארף ברענגען קרבנות. גראדע איז די קרבנות פון א מצורע כבש לאשם און א עוף, אבער אויב ער איז א עני, ער איז איינער פון די עולה ויורד, די פרשה אין פרשת מצורע אנהייב חזר'ט זיך איבער די גאנצע זאך נאכאמאל, אז אויב ער האט נישט קיין געלט ואם דל הוא, ס'איז נישט דא קיין דריי דרגות, אזוי ווי סוף פרשת ויקרא, ס'איז דא צוויי דרגות, אויב ער איז א דל, ברענגט ער צוויי, אחד לחטאת ואחד לעולה. די מורא'דיגע מעלה. ס'איז כדאי שוין אויסצורעדן יעצט דער זאך, ס'איז ממש די סוגיות דא. א מצורע, מיר מיר גייען דארפן מאכן א פלאן יעצט פאר דער מענטש וואס איז בספיקות. מ'דארף מ'דארף זיין א שטיקל בעל כשרון צו קענען אויסשטעלן אז ער זאל מצליח זיין צו ברענגען אלע קרבנות, ווייל ווייל מ'קען דאך נישט ברענגען סתם קרבנות ווייל ס'זיין חולין לעזרה. איז לאמיר זאגן די צוויי ציפורים איז דאך א מחיה, ווייל ס'איז נישט בעזרה און ס'איז נישט קיין קרבנות, מ'קען דאך אלעמאל ברענגען, ברענג ציפורים געזונטערהייט, אויפן צד, שטער עס קיינעם נישט. אבער ברגע וואס דו הייבסט אן מיט אמת'ע קרבנות, וועסטו דארפן, ווי ווי מאכט מען דאס? איז א א מצורע, אויב האט ער געלט האט ער גראדע א גרויסע פראבלעם, ווייל די כבש לאשם קען מען נישט ברענגען, ווייל אשם קען מען נישט ברענגען סתם דו ווייסט נישט וואס טוט זיך. אבער די עצה איז אז מ'קען מאכן, די עני'ס קרבנות קען ער ברענגען. א מצורע עני ברענגט אחד לחטאת ואחד לעולה. ניין, די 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 עני ברענגט נישט. די די עני האט א וועג ווי אזוי ער קען זיך ארויסדרייען. אה. איי וואס וועט זיין אז ער איז נישט קיין עני? די תירוץ איז ער זאל מפקיר זיין נכסיו. ער וועט טאקע דארפן אזוי טון כדי צו קענען זיך זיך א עצה געבן מיט די מיט די פרט פון דעם ענין. יא, יעצט דאס איז לגבי די קרבנות וואס א מצורע ברענגט. ער וועט אבער נישט קענען ברענגען זיין אשם. ער האט א ער האט א חטאת וואס ער וועט קענען ברענגען וואס דאס האט ער נישט געקענט ברענגען, יא ער איז גערעכט ער איז גערעכט אז יעדע מצורע מוז ברענגען א אשם, ווייל למעשה די בלוט דארף מען דאך לייגן אויף די אויף די פינגערס, אויף די תנוך מיט די גאנצע מעשה און דאס מוז מען האבן, ווי זאגט מען אפילו דו נעמסט פון די קמחא דפסחא אבער וואס וועט מען טון, אויף די בהונות דארף מען לייגן, אויף די תנוך דארף מען לייגן, מען ברענגט אשם אבער ער וועט נישט קענען ברענגען דעם אשם דא, די מעלה איז די חטאת וועט ער קענען ברענגען ווייל ס'איז א חטאת העוף, אז אז א מענטש האט געלט דארף ער ברענגען א חטאת בהמה, א חטאת בהמה קענסטו נישט ברענגען על ספק, א חטאת העוף קענסטו ברענגען על הספק ווייל א חטאת העוף איז אינה נאכלת, כ'מיין ס'איז מען מאכט נישט קיין שפריצן בלוט ס'איז נאר נמצא דמו, איז א חטאת העוף איז א זאך וואס א כלל אלעמאל אז מען קען עס ברענגען על הספק. נאכדעם איז דא די קרבנות פון א נזיר טמא, נאכדעם איז דא די קרבנות פון א נזיר טהור. איז דער מענטש דארף ברענגען אלע קרבנות, און ער דארף מצליח זיין צו עס ברענגען הגם אז ער ווייסט נישט ער דארף עס ברענגען. און וואס טוט ער? שטייט אין די ברייתא אזוי, תגלחת ראשונה מביא ציפורים. די ערשטע תגלחת ברענגט ער ציפורים, ער ברענגט אויכט א חטאת העוף, און ער ברענגט אויכט א עולת בהמה. דער אייבערשטער האט געראטעוועט די מצב. ווי האט מען געראטעוועט די מצב? אז די נזיר טהור דארף ברענגען א עולה מיט א שלמים מיט א חטאת. יעצט א עולה קען מען דאך ברענגען נדבה. איז היות אז מען קען ברענגען א עולה נדבה, איז אויב אזוי, ער, מען דארף די ערשטע זאך ברענגען איין פון די דריי קרבנות כדי צו, ווייל אויף איינע קען מען שוין מאכן תגלחת, אויף איינע קען מען שוין ענדיגען מיט דעם. איז אויב אזוי הגם עס איז א בהמה אבער עס איז א עולה, א עולה קען זיך אין א עצה געבן. די אמת איז אז א שלמים וואלט מען אויך געקענט ברענגען, ווייל א שלמים קען אויך ברענגען נדבה, אבער ער דארף נישט ברענגען א שלמים, ווייל ביי די סוף קען מען ברענגען דעם שלמים, און יעצט איז סיי ווי סיי איז ער אין א ספק, און גענוג אויף צו גיין ווייטער איז גענוג צו ברענגען איינע. מען גייט מסביר זיין בעסער די אלע זאכן, אבער די ס'איז דא א מבנה צו די ברייתא, די מבנה צו די ברייתא איז אזוי, ביי די ערשטע תגלחת האבן אונז דאך אויסגערעדט אז די ערשטע תגלחת איז אפשר אלע דריי זאכן, אפשר איז ער נאר א נזיר טהור, איז אפשר ביי די ערשטע תגלחת איז ברענגט איז ער יעצט א נזיר טהור און פארטיג. והא ראיה אז אפשר איז ער נאר א נזיר טהור, ווייל ווען די צייט וואלט נישט געווען וואלט די גאנצע פראבלעם נישט געווען, ווייל אלעמאל ווארט מען דרייסיג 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 אדער א יאר א יאר א יאר איז נאר צוליב דעם צד אז אפשר איז ער א נזיר טהור. איז אויב אזוי ביי דער ערשטע תגלחת האט ער א ספק אפשר איז דאס די ערשטע פון די מצורע, אפשר איז דאס די צווייטע, עס קען נישט זיין די צווייטע פון א מצורע, אפשר איז די ערשטע פון א מצורע, אפשר איז ער יעצט א נזיר טמא, און אפשר איז ער א נזיר טהור. איז ער ברענגט אביסל פון אלעס, ער ברענגט צוויי ציפורים, ער ברענגט אזא מין חטאת העוף וואס קען דינען פאר דעם נזיר טמא, און ער ברענגט א עולת בהמה וואס קען דינען אויב ער איז א נזיר טהור. ביי די צווייטע תגלחת שניה מביא חטאת העוף ועולת בהמה. באלד זען, שניה מביא חטאת העוף ועולת בהמה, וואס איז די פשט אז ביי די שניה ברענגט ער חטאת העוף ועולת בהמה, ווייל צוויי ציפורים קומט נישט אריין, ווייל ס'איז זיכער נישט די ערשטע תגלחת פון א מצורע יעצט, אבער די צד איז ער איז א מצורע, איז דאס נישט די ערשטע תגלחת זיינע, האט ער שוין געברענגט. אבער נישט קיין מצורע דארף ער זיכער נישט. איז אויב אזוי ביי די צווייטע תגלחת וועט ער וועט ער נאר דארפן אינזינען האבן א חטאת העוף מיט עולת בהמה. און דאס דארף מען אויסרעדן דארף דינען אויף דער צד אז ער איז א מצורע אויך. ס'דינט אים דער חטאת העוף אויב ער איז א נזיר טמא, אבער ס'קען אים אויך דינען אויב ער איז א נזיר אויב ער איז א מצורע יעצט און ער ענדיגט יעצט מיט די מצורע'שאפט, אויב ער איז א מצורע עני וועט דער חטאת העוף קענען דינען אויף דעם, און אויב נישט מאכט ער זיך א עני. און ער ברענגט זיך עולת בהמה אויב יעצט איז די נזירות טהרה. שלישית איז די זעלבע זאך מביא חטאת העוף ועולת בהמה אלס נזיר טומאה מיט נזיר טהרה. ער דארף שוין נישט גארנישט אויף מצורע. רביעית מביא קרבן טהרה און ער ענדיגט טאקע אלעס צו דארט. איז די יסוד הדברים איז אז מען זאל געדענקען דורכאויס די סוגיא אז יעדע מאל ער מאכט איין תגלחת מיט אביסל קרבנות נעמט ער אראפ איינע פון די ספיקות, איז אזוי ווי ער איז זיך מתקדם קען ער ברענגען ווייניגער און ווייניגער, נאר איין פרט ביים סוף דארף ער משלים זיין די נזירות טהרה ווייל דעמאלט ווייסט ער זיכער אז ער האט געענדיגט מיט נזירות טהרה. זאגט די ברייתא, זאגט די גמרא יעצט לאמיר מסביר זיין, אמרת, אמרת איז אזוי ווי אמר מר, מען האט געענדיגט די ברייתא, די ברייתא האט נאר געזאגט די נתונים די מציאות, יעצט די הסבר. ארמית תגלחת ראשונה אדער ראשונה מביא ברענגט ער די אלע דריי זאכן, זאגט די גמרא זייער געשמאק, פארוואס דארף ער ברענגען די אלע קרבנות ממה נפשך שפיר קמייתי, דאי ודאי מצורע הוא ולאו טמא הוא, אויב איז ער א מצורע אבער בכלל נישט טמא, איז אויב אזוי ציפורן חובתו, דארף ער ברענגען די צוויי ציפורים אלס אנן דמצורע. חטאת העוף ברענגט ער אלס א ספק, דאס הייסט אויף די צד אז ער איז א נזיר טמא, דאס איז פשט, ווייל ער ווייסט דאך נישט, און פאר דעם ברענגט ער א חטאת העוף, איז אויב אזוי אזלא לקבורה, מען וועט למעשה דארפן נעמען די קרבן און עס נישט עסן, ווייל ס'קען זיין אז מען דארף עס נישט האבן, און ס'קען זיין ס'איז סתם. אז די ערשטע תגלחת ברענג איך א חטאת העוף, דארף איך נעמען אין חשבון אז איך גיי עס נישט קענען עסן, איז אויב אזוי מען קען עס ברענגען על הספק אבער ס'איז ברוך השם ס'איז גוט, מען לייגט עס לקבורה. גראדע סוף מסכת צמאה די לעצטע משנה האט א מחלוקת צו חטאת העוף הבא על הספק איז פון די נקברים צו פון די נשרפים, ס'איז דא אלו הן הנקברים אלו הן הנשרפים, ער איז פון די זאך וואס א מחלוקת אונזער משנה ווערט דא געברענגט אזוי ווי די שיטה פון ר' יהודה אז ס'איז אזלא לקבורה די ווארט לקבורה ווייטער נאכדעם איז דא ועולה די עולה איז ברענג איך הויא נדבה פארוואס ברענג איך עס ווייל איך טראכט אפשר איז ער א נזיר טהור אבער אפשר טאקע נישט איז אויב אזוי ברענג איך עס נדבה'דיג און באמת דארף מען מאכן א תנאי שפעטער ברענגט די גמרא אז מ'דארף מאכן א תנאי אבער מ'האט עס נישט אויסגערעדט. דאס איז לגבי דער ערשטע. אזוי האבן מיר אויסגערעדט אז די ערשטע מאל מאכט א תגלחת האב איך א צד, אלע דריי צדדים. איך האב א צד מצורע א', איך האב א צד נזיר טמא, איך האב א צד נזיר טהור. ווייטער ולגלחו בסוף שבעה. די מען דארף גורס זיין בסוף, ולגלחו בסוף שבעה אי אפשר. יעצט די קומענדיגע שורה צוויי וואס די גמרא ברענגט, באמת קומט נישט אריין דא, ווייל אונז האלטן אינמיטן נאר דורכטון די אלע ספיקות פון קרבנות. אבער די גמרא האט עס נאך קיינמאל נישט אויסגערעדט, גיט עס די גמרא א ווארף אריין. נאכדעם וואס איך האב געברענגט אלע קרבנות ביי די ערשטע תגלחת, לו יצוייר וואלט געווען א מצורע וודאי וואלט ער געווארט נאר זיבן טעג, און איך וואלט געמאכט די צווייטע תגלחת. אבער איך קען נישט, ווייל איך ווייס נישט ער איז א מצורע, דאס רעדט אויס די גמרא, ולגלחו בסוף שבעה אי אפשר דדילמא לאו מוחלט הוא, ורחמנא אמר תער לא יבעיר הראש עד מלאות. איז אויב אזוי מוז איך ווארטן גאנצע דרייסיג טעג. ווייטער, מיר רעדן יעצט אויס אז צוריק צו די ערשטע תגלחת, און ביי די ערשטע תגלחת האט ער געברענגט צוויי ציפורים, און ער האט געברענגט א חטאת העוף על הספק, און ער האט געברענגט א עולת נדבה. יעצט אונז האבן שוין אויסגערעדט כאילו אויף אידיש אז ער ברענגט אלע דריי, אויב אבער מצד די גמרא האט די גמרא כאילו נאר אנגענומען דער צד אז ער איז א מצורע, אז מען קוקט גוט די לשון הגמרא, די לשון הגמרא איז געווען אזוי, אויב ער איז א מצורע וודאי איז די צוויי ציפורים גוט, די חטאת לקבורה, די עולה איז טאקע נאר א נדבה, פאר דעם פירט יעצט די גמרא ווייטער, און אויף די צד אז ער איז נישט קיין מצורע, דאס איז יעצט די המשך הגמרא, דארטן ביי די ערשטע תגלחת וואס ער ברענגט די ציפורים מיט דעם חטאת העוף און דעם עולת בהמה, ואי לאו מצורע ודאי הוי, אויב ער איז נישט קיין מצורע, והוא טמא אויף די צד אז ער איז טמא, אויב מ'וועט אננעמען די צד, איז דעמאלטס חטאת העוף איז די גוטע, דאס איז חובתו, די ציפורים ארט מיר נישט, פארוואס? ווייל אבראי קא מתעברא, איך מאך דאך עס אינדרויסן, אזוי אויב אזוי ולא הוה חולין בעשרה, וועמען ארט עס? ועולת בהמה איז טאקע הוה נדבה. אויף די דריטע צד, ואי לאו מצורע ולאו טמא הוא, און ער איז א נזיר טהור, איז ציפורין אבראי קא מתעברא, חטאת העוף וועט גיין לקבורה און עולת בהמה וועט טאקע זיין הוה חובתו, קומט אויס אז מיט ברענגען ציפורים און מיט א חטאת העוף, און דו האסט געברענגט דעם דעם עולת דעם עולה האסטו אויף אלע צדדים זיך מסדר געווען, די עיקר קונץ איז אז זאלסט האבן וואס צו טון מיט די קרבנות וואס זענען נישט די ריכטיגע, און דא האט מען האט מען א מהלך וואס ער טוט מיט די קרבנות וואס זענען נישט די ריכטיגע. יא, מען דארף אויסרעדן איין פרט, אז א חטאת, אז א נזיר טמא האט נישט צו טון מיט וויפיל געלט ער האט, ער ברענגט צוויי עופות, חטאת העוף מיט עולת העוף מיט א כבש לאשם אלעמאל, דאס איז די קרבנות פון א נזיר טמא. דאס וואס מ'האט פריער דערמאנט מפקיר זיין נכסיו איז נישט געווען נוגע ביי די ערשטע תגלחת, ווייל די ערשטע תגלחת איז מען זיכער נישט די סוף תהליך פון א מצורע. איז די אנהויב פון א מצורע איז ציפורים, ציפורים איז די גרינגסטע זאך צו ברענגען ווען איך האב א ספק, ווייל ס'איז נישט חולין בעזרה. אויב ער איז א נזיר טמא, דארף מען ברענגען דריי קרבנות, אבער איינע פון זיי איז גענוג צו אים משחרר זיין ער זאל קענען זיך מתקדם זיין, און ער האט געברענגט א חטאת העוף און דאס דארף א נזיר טמא ברענגען. אויב ער איז א נזיר טהור דארף ער נישט ברענגען איינע פון זיי, איך האב א עולה. ווייטער, יעצט לאמיר גיין צו שלב ב'. שלב ב' איז אז ער דארף ברענגען א חטאת העוף מיט עולת בהמה. איז די גמרא פרעגט די קשיא וואס ער האט דא פריער געפרעגט. די גמרא אליינס פרעגט עס. ביי די תגלחת שניה דארף ער דאך יעצט נעמען אין חשבון דריי זאכן, אדער בין איך סוף מצורע, אדער בין איך נזיר טמא, אדער בין איך א נזיר טהור. וואס האט די גמרא געזאגט? אז די ברייתא האט געזאגט ער ברענגט א חטאת העוף מיט א עולת בהמה. יעצט די גמרא'ס קשיא איז. אז א מצורע אפילו אויב ער איז א ארעמאן, אבער ס'איז וואו די אשם פון די מצורע מיט די אלע זאכן, ובאו אשם, רעדן אויס די מפרשים די קשיא ובאו אשם גייט ארויף ביי די תגלחת שניה, אפילו אויב די חטאת העוף וועט אינזינען האבן דעם צד פון מצורע, אבער וואו די אשם? דער אשם דארף ער האבן כדי צו לייגן די דם, ענטפערט די גמרא ר' שמעון היא דאמר מעשה ומתני, ס'איז שיטת ר' שמעון אז דער נזיר וועט טאקע ברענגען אשם על תנאי, אם מצורע אני הרי זה אשמי, און אויב נישט, הערט גוט, האט עס א דין אזוי ווי א שלמים, ווייל א די די ווי זאגט מען די די כאפ איז אז די מתן די מתנות שתי מתנות שהן ארבע איז די זעלבע ביי א אשם און ביי א שלמים. נארמאל וויל איך נישט טון אזא זאך. די עיקר גרויסע פראבלעם פון מאכן אזא שפיל אה איז איך איך קען עס עסן ליום ולילה לחומרא, אבער די פראבלעם פארוואס די חכמים האלטן נישט פון אזא זאך איז ווייל ס'איז מביא קדשו לבית האבסורן. אויב איך ווייס אז איך ברענג א שלמים און איך גיי אים נאר קענען עסן צוליב די פרשה למיינע א טאג מיט א האלב איז דא די כלל אז מען טאר נישט ברענגען אזא מין קרבן. אבער ר' שמעון האלט אז מען מעג עס יא ברענגען און מען וועט זיך מען וועט זיך אביסעלע אונטערגארטלען און מען וועט עסן דעם קרבן אין שנעלערע צייט. על כל פנים איז די תשובה פון די גמרא איז ער דארף טאקע ברענגען א אשם. מען מוז זיך א עצה געבן לויט ר' שמעון. אה? די ברייתא ברענגט דאס נישט. יא, לויט די חכמים איז דא איז דא צוויי גענגען ראשונים. איין גאנג ראשונים איז אז מיט דעם וואס די גמרא זאגט אז ס'גייט ווי ר' שמעון אז מ'קען ברענגען די אשם און מ'ברענגט די אשם, איז אביסל משמע אז לויט די חכמים אז מ'טאר נישט ברענגען אזא מין אשם מיט א תנאי צוליב אין מביא קדשו לבית האבסורן, ברענג איך טאקע נישט קיין אשם, און אזא סארט נזיר האט נישט קיין תקנה און שוין, וואס זאל איך טון? איך האב נישט קיין וועג אים ארויסצוגיין פון די מצורע ווייל איך קען נישט ברענגען א אשם על הספק, איז איך קען זיך נישט מתקדם זיין, און אויב איך קען זיך נישט מתקדם קען איך נישט ארויסגיין פון זיין נזירות. ער בלייבט א נזיר, דאס איז איין גענג. אבער עס איז דא א תוספתא וואס איז משמע אז ער קען זיך א עצה געבן, און זיי וועלן לערנען אז ער ברענגט נישט, ער קען זיך א עצה געבן אן א אשם. זיי וועלן האלטן אז עס איז נישט מעכב. זייער אינטערעסאנט. עס איז נישט מעכב דעם אשם, און זיי לערנען, זיי לערנען אז מען דארף לערנען טייטשן די גמרא פונקט פארקערט. דו פרעגסט מיר א קשיא וואס איז מיט די אשם, מיינט די גמרא צו ענטפערן, לויט ר' שמעון איז דא א קשיא וואס איז מיט די אשם, אבער מיר גייען מיט די חכמים אויב אזוי דארף מען נישט קיין אשם. די ווען די גמרא זאגט ר' שמעון היא מיינט נישט מיינט די גמרא זאגן לויט ר' שמעון דארף מען א אשם, לויט די חכמים דארף מען נישט. ס'איז זייער. וואס וועט טון מיט די בלוט? כ'ווייס נישט צו, איך ווייס נישט וואו ער וועט שטיין ביי די ביי די שער, דאס הייסט אזוי דו ווילסט זאגן אז די צווייטע מאל, יא אבער דו זאגן די צווייטע מאל דארף ער א אשם, ער זאל נישט ברענגען די אשם, און ער זאל זיך מתקדם זיין אן די אשם אפילו מען דארף אים, ווייל איך וועל אים ברענגען בעצם שפעטער. ניין ניין איך ווייס נישט, איך זאג איך ווייס נישט אז מען קען, לאמיר דיר מסביר, בדיוק, דאס איז די נקודה, די פשט איז, ווען א מענטש וואלט געקענט אפשטופן די חלק הקרבנות אויף שפעטער, וואלט קען מען דאך עוקר זיין די ברייתא, ווייל ווען איך וועל ענדיגן אלעס מעג איך דאך זיכער ברענגען אלעס, איז לאמיר ברענגען ווי א מענטש, ביי נזיר טהרה קענסטו אזוי טון, אבער פאר די זאכן וואס דארף קענען עפענען די טיר צו קענען פראווען א נזירות טהרה, אויב ס'איז מיין קען איך עס נישט, איך קען נישט ווארטן, איז די דארף איך אים יעצט נישט, איז די סיבה פארוואס ער קען נישט ווארטן און ברענגען דעם אשם ביי די קומענדיגע שלב, איז ווייל ממה נפשך, אויב איך דארף אים נישט, איז דארף איך אים טאקע נישט, אויב איך דארף אים יא, מוז איך אים ברענגען יעצט, ווייל אז נישט קען איך נישט גיין פראווען נזירות אן אים, ווייל מ'קען נישט רעכענען טעג וואס מ'איז א מצורע, יא. תגלחת שניה ושלישית, יעצט גייט מען צוריק, יעצט מ'זאל מ'זאל נאר נישט ווערן צוטומלט. וואו גייט מען יעצט צוריק? מ'האט געפראוו מ'האט מסביר געווען אלע זאכן וואס איז דא ביי די תגלחת ראשונה, ביי די תגלחת שניה האט מען נאכנישט מסביר געווען, מ'האט נאר ערשט געפרעגט א קשיא, מ'פרעגט העי וואו איז זיין אשם? האט מען דן געווען אפשר דארף ער נישט קיין אשם ער ברענגט עס על תנאי, יעצט גייט מען צוריק, אקעי וואס ברענגט ער יא ביי תגלחת שניה? איז מיר רעדן אויס צוזאמען תגלחת שניה מיט שלישית, די גמרא מאכט נישט א באזונדערע הסבר פאר דעם און דעם, ווייל די מבנה פון די ברייתא אליינס איז אויך געווען אזוי. די ברייתא האט געזאגט ביי די ערשטע ברענגט ער די דריי זאכן און ביי די צווייטע מיט די דריטע ברענגט ער די זעלבע זאך, ער ברענגט א חטאת העוף מיט א עולת בהמה, רעדט אויס די גמרא תגלחת שניה ושלישית, ציפורן לא צריך דהא עביד, ציפורן דארף מען נישט ווייל עס איז שוין געטון. מאי איכא, וואס קען זיין, ס'קען זיין אזוי, דילמא ודאי מוחלט הוא. דאס הייסט, איין צד איז דא אז ער איז באמת א מצורע בוודאות, אויב אזוי דארף ער ברענגען זיינע קרבנות, איז צוליב דעם חדא לספק ספרו, צוליב דעם צד ברענגט ער א חטאת העוף, וואס מען ברענגט עס אויפן ענדיגען די זיבן טעג. דאס איז די קרבן וואס מען דארף ברענגען, מען דארף ברענגען א חטאת העוף. יעצט ער קען נישט ברענגען די אנדערע, ווייל מען דארף שפריצן די בלוט, די חטאת העוף קען ער ברענגען, און אזוי גייט ער ארויס פון אויס ספק מצורע, און דא דארף מען אויסרעדן אז באמת דער מענטש ברענגט דאך א עולת בהמה, אזוי ווי די ברייתא האט בפירוש געזאגט, נאר די גמרא רעדט נישט אויס יעצט אין דעם הסבר, דער עולת בהמה איז אויף דעם צד אז אפשר איז ער נישט געווען קיין מצורע נאר א טמא מת, און אויף די צד אז ער איז נישט געווען קיין מצורע, איז מיט די ערשטע תגלחת האט ער געענדיגט מיט די טומאה, און יעצט האט ער געענדיגט די נזירות טהרה, דארף מען אויב אזוי ברענגען א עולה, כדי צו קענען זיין זיכער אז ער האט געמאכט א נזירות טהרה, און צו קענען מאכן יענעם תגלחת דארף ער ברענגען א קרבן, ווייל אויף איינע קען מען שוין אויף איינע קען מען שוין מאכן א תגלחת, ער מאכט טאקע א תנאי מיט דעם, און דאס איז די עולת בהמה וואס ער ברענגט, אבער די חטאת העוף איז געווען צו ענדיגן אויף די צד אז ער איז א מצורע, און די עולה, אויב דארף איך אים דארף איך אים, אויב נישט איז ער א נדבה. וחדא, יעצט ער דארף ברענגען נאך א חטאת העוף, נאך מיינט צו זאגן ביי די תגלחת שלישית, יעצט ביי די תגלחת שלישית ברענגט ער נאכאמאל א חטאת העוף, לספק טומאתו, דאס הייסט אפשר איז ער געווען א מצורע מיט א טמא מת, אדער האט די טמא מת געענדיגט ביי די, האט די מצורע געענדיגט ביי די צווייטע, און יעצט האט ער געפראוועט די נזירות טומאה, איז אויב אזוי האט ער יעצט געברענגט א חטאת העוף אלס דעם. חוץ פון דעם ברענגט ער א עולת בהמה. ווייל אפשר איז ער געווען א מצורע און נישט קיין טמא מת, און יעצט האלט האלט ער ביי די סוף פון נזירות טהרה. יעצט, מען דארף כאפן אז ס'קומט אויס ווי די גמרא'ס הסבר אז די חטאת העוף פון די תגלחת שניה מיט די חטאת העוף פון די תגלחת שלישית זענען נישט די זעלבע חטאת העוף. די חטאת העוף פון די תגלחת שניה האב איך בעיקר געברענגט אויב ער איז א מצורע. יעצט, ס'קען זיין יעצט ס'קען נישט זיין אז ער ברענגט עס אלס טומאה דארטן, דאס איז די ווארט, ווייל אויב ביסטו א מצורע האלסטו אינמיטן, אויב נישט האסטו שוין געברענגט א חטאת העוף ביי די ערשטע. מ'מוז עס כאפן. ביי די תגלחת ראשונה האט ער געברענגט א חטאת העוף, איר געדענקט? יעצט האלט מען ביי די תגלחת שניה. ביי די תגלחת שניה איז נישט דא קיין צד אז די חטאת העוף קומט אלס נזירות טומאה. הגם אז מ'קען ברענגען א חטאת העוף אויף נזירות טומאה. אבער יעצט דארף איך זיכער נישט ברענגען א קרבן. טומאה זיכער נישט. ווייל אויב ער איז געווען א נזיר טמא, עס קען זיין, האט ער עס געברענגט ביי דער ערשטע און יעצט האלט ער ביי נזירות טהרה. אויב ער איז א מצורע, איז האלט ער יעצט ביי די מצורע חלק. מ'קען נישט יעצט האלטן. פאר דעם ביי די צווייטע תגלחת וואס ער ברענגט א חטאת העוף, איז דאס נאר פאר די צד פון מצורע, און פון דאס זאגט די גמרא, חדא לספק ספרו. יעצט אז איך וועל האלטן ביי די תגלחת שלישית, איז עס נאר פאר נזירות טומאה, ווייל אויף די צד אז ער איז געווען א מצורע האט ער שוין געענדיגט. זייער געשמאק. איז אויב אזוי, די חטאת העוף מיט די עולת בהמה פון די תגלחת שניה, מיט די חטאת העוף פון די עולת בהמה ביי די תגלחת שלישית, די עולת בהמה האט די זעלבע תכלית, אבער חטאת העוף האט אנדערע תכליתים. יעצט פירט אויס די גמרא ביי די תגלחת רביעית, ווייסט איך זיכער אז ער האט געענדיגט נזירות טהרה, און אויף די צד אז ער האט געהאט טומאה מיט מצורע האט ער שוין געברענגט די קרבנות פאר דעם, איז אויב אזוי מביא קרבן טהרה, די ווערטער קרבן טהרה מיינט אלעס. דאס הייסט ער ברענגט א חטאת מיט א עולה מיט א שלמים, און ומסטי, וואס איז זיין תנאי, מיר גייען אריבער דף ס' עמוד ב', ער זאגט אזוי, אוי דאי ודאי דאי דאי ודאי נזיר הוא, אז אויב אזוי עולה ראשונה איז חובה, אויב ער איז נישט געווען א מצורע, נישט געווען קיין טומאת מת, ס'איז געווען אלץ סתם אזוי, איז אויב אזוי די ערשטע איז שוין געווען א חובה, וזו נדבה, ווייל דער פלאץ האט שוין געברענגט, דאס הייסט די חטאת מיט די שלמים האט ער נאך קיינמאל נישט געברענגט, איז אויב אזוי דארף ער נישט מאכן קיין תנאי, אבער די עולה דארף ער מאכן א תנאי, אז אפשר דער נדבה, ווייל אפשר האט מען שוין אין די פריערדיגע שלבים יוצא געווען דעם עולת חובה. אם טמא ומוחלט הוא, אויב ער איז געווען טמא ומוחלט, קומט דאך אויס אז ער האט געדארפט האבן די אלע זאכן, איז אויב אזוי עולה ראשונה נדבה, און דער איז א חובה, וזו חובה, וזה שאר קרבנו, און דא ברענגט ער די אלע איבעריגע זאכן. שוין, דאס איז די מעשה אויב איז געווען א ספק מצורע, מיט א ספק טמא מת, שוין ברוך השם געלערנט און גע'חזר'ט, דאס איז די מעשה מיט די קרבנות. זאגט די הייליגע גמרא, אויב מ'האט געמיינט אז מ'האט געענדיגט, יעצט דארף מען אויסרעדן וואס וועט זיין אויב ס'וועט זיין אנדערע מציאות'ן וואס מ'האבן נאכנישט אויסגערעדט. די ערשטע ברענגט די גמרא דא, טמא ספק ומוחלט בוודאי. ס'הייסט, ס'איז גוט ס'איז. ס'איז מחדד די מח. וואס וועט זיין אז מצורע ווייס איך זיכער, און די ענין פון טומאת מת ווייס איך, דאס ווייס איך נישט. אבער מצורע ווייס איך זיכער. און די גמרא זאגט אוכל בקדשים לאחר שמונה ימים, ושותה יין וטמא למתים לאחר שישה ושבעה ימים. דאס הייסט, ס'ווערט זיכער בעסער די מצב, ווייל מ'האט פארדינט דא אזא 53 טעג, דאס הייסט אנשטאט 120 האט מען געענדיגט די גאנצע פרשה מיט 67, אבער וואס? די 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 סדר און די סיבה פאר דעם איז אזוי, ווען ער איז זיכער ער איז זיכער א מצורע, דאס האט מען גערעדט דא, מוחלט וודאי, אוי ער איז זיכער א מצורע, מצורע איז אלעמאל די ערשטע זאך וואס מען דארף מסדר זיין, ווייל מען קען נישט ציילן קיין טעג ביז דו ענדיגסט מיט די מצורע'דיגע טעג, איז אויב אזוי, די ערשטע טאג מאכט ער א תגלחת, ער ווארט זיבן טעג און ער מאכט א תגלחת, ווייל ער האט נישט קיין, ער מעג עובר זיין, דאס איז די עשה דוחה לא תעשה, דאס איז זיכער, ס'איז קלאר, סיי אויב ער איז טמא סיי אויב ער איז טהור. יעצט נאכדעם אז ער האט געענדיגט מיט די צוויי תגלחת'ן פון מצורע, קען ער יעצט אנהויבן מיט די דרייסיג טעג אפשר טהרה אפשר טומאה, און נאך דרייסיג טעג פון אפשר גארנישט אפשר טהרה, איז צוזאמען קומט אויס אז צוזאמען קומט אויס אז ער האט געדארפט ווארטן די זיבן טעג און נאך זעכציג טעג. אבער נאר די חלק הטומאה איז געווען א ספק. איז לאמיר זאגן ער וואלט געווען א מצורע וודאי און א נזיר. ס'איז אלטע נייעס, מען ענדיגט מיט די מצורע און מען מאכט נאך דרייסיג טעג. דאס האט ער געטון. נאר ער דארף צולייגן נאך איין דרייסיג אינמיטן, אויף דעם צד אז ער איז געווען א נזיר, אז ער איז געווען א נזיר טמא. יעצט, ווען ער ווייסט זיכער אז ער איז א נזיר טמא, גייען מיר שוין באלד זען, וואלט ער געקענט דאס ענדיגן מיט נאך זיבן טעג אינמיטן, זיבן און זיבן פאר די נזירות טומאה, אזוי ווי מ'האט אויסגעלייגט גלייך אנהייב שיעור, ווייל ס'דארף פשוט האבן א שם תגלחת. אבער איך ווייס דאך נישט, אז אויב אזוי נאך די מצורע אפשר איז שוין גלייך טהרה, פארדעם האט מען געדארפט דרייסיג ביז די תגלחת און נאך דרייסיג ביז די לעצטע תגלחת. נאכדעם ושותה יין וטמא למתים, יא. ווייטער, מוחלט ספק וטמא ודאי. וואס וועט אבער זיין אויב ס'איז געווען פשוט פארקערט, די חלק המצורע ווייס איך נישט, די חלק הטמא ווייס איך יא. איז דעמאלטס אוכל בקדשים לאחר שלושים ושבעה ימים, ושותה יין וטמא למתים לאחר שבעים וארבעה ימים. אה, איז דא, איז, איז, פשט איז אזוי, כדי צו אנהייבן און מאכן די ערשטע תגלחת, איז ער קען נישט מאכן גלייך, ער דארף ווארטן זיבן טעג כדי ער זאל זיך מטהר זיין פון די טומאת מת וואס ער ווייסט זיכער אז ער איז א טמא וודאי. נאכדעם וואס ער האט געווארט די זיבן טעג, יעצט קען ער מאכן א א יעצט קען ער מאכן, ס'איז דאך דא א צד אז ער איז נישט קיין מצורע. ער איז זיכער טמא. אז ער איז זיכער טמא דארף ער זיך מטהר זיין. איז ער זיך מטהר, און ערשט נאכדעם וואס ער איז זיך מטהר די הזאה שלישי ושביעי, קען ער מאכן די ערשטע תגלחת, דער זאך וועט זיין א ממה נפשך, אדער אלס מצורע, אדער א נזיר טמא. איך וועל נישט קענען מאכן אין אזא סארט שלב גלייך א תגלחת, ווייל דער מושג פון מאכן גלייך א תגלחת פאר א מצורע איז געווען נאר ווען איך ווייס זיכער אז ער איז א ווען איך ווייס זיכער אז ער איז א מצורע, איז דא א דין אז א מענטש וואס איז זיכער א מצורע הייבט זיך ערשטע זאך אן מיט אפשער, נאכדעם הייבט זיך אן ציילן זיבן טעג, אזוי גייט עס, ער איז א מצורע, איז מען הייבט אן ציילן זיבן טעג, נאכדעם, ווייל מען קען נישט דן זיין די ענין פון טומאה ביז נאכדעם, אבער היות אז דער מענטש קען זיין ער בכלל נישט קיין מצורע, איז אויב אזוי וואס די ערשטע תגלחת וואס דו מאכסט, נזיר טמא, נזיר טמא קען נאר מאכן זיין תגלחת נאכדעם וואס איז געווען הזאה שלישי ושביעי, שוין, איז אויב אזוי ער קען נאר אנהייבן זיבן טעג ארום, נאכדעם וואס ער האט אנגעהויבן די זיבן טעג, יעצט דארף ער ווארטן דרייסיג טעג ווייל אפשר איז ער נישט געווען קיין מצורע האט זיך יעצט אנגעהויבן די נזירות טהרה, ווייל ווייל ער האט געמאכט די תגלחת פון טומאה, איז ווארט ער דרייסיג טעג, יעצט ווען ער ווארט די דרייסיג טעג, ער איז מגלח אין דעם דרייסיגסטן טאג, דער איז די זיבן און דרייסיגסטע טאג, יעצט קען ער מגלח זיין ממה נפשך, אדער אלס טהרה אינגאנצן, ווייל ס'איז געווען נאר טומאה מיט טהרה, אדער איז געווען דא צוויי מצורעות. ס'איז געווען צוויי זאכן, אדער די צוויי זאכן זענען געווען טומאה וטהרה, דאס הייסט נזיר טמא נזיר טהרה, אדער די צוויי זאכן זענען געווען צוויי מצורעות. אבער היות ער האט שוין, אויב ער איז געווען א מצורע האט ער זיך שוין געענדיגט מיט דעם, פאר דעם איז ער שוין אוכל אוכל בקדשים. ווייל ער האט זיך מטהר געווען מיט הזאה שלישי ושביעי, ער איז געגאנגען אין מקווה, ער האט געענדיגט מיט די מצורעשאפט אינגאנצן, די שאלה איז נאר צו ער האט משלים געווען זיין נדר, אבער ער האט שוין זיכער געענדיגט מיט די מצורע אויב ער איז געווען א מצורע, אפשר האט ער שוין געענדיגט מיט די גאנצע מעשה פון די נזירות. יעצט יעצט ווייטער ווערט די זעלבע זאך, ער האט געענדיגט 37, יעצט אויף די צד אז ער איז געווען א מצורע, איז דארף ער מאכן יעצט זיבן טעג אלס נזיר טמא און דרייסיג טעג אלס טהרה. אז אויב ער וועט דאס ענדיגן, האט ער געמאכט נאכאמאל 37, צוזאמען איז 74, איז די 75סטע טאג קען ער שוין טרינקען וויין, קען ער שוין, דאס איז די יסוד הדבר. ווייטער, טמא ודאי ומוחלט ודאי אוכל בקדשים לאחר שמונה ימים, ומטמא למתים לאחר ארבעים ושותה יין המטמא למתים לאחר 44 ימים. דאס האט מען שוין אויסגערעדט, אז אויב ער ווייסט זיכער ביידע זאכן, איז דא א קלארע מהלך וואס דער מענטש טוט, תגלחת, זיבן טעג תגלחת ענדיגן מצורע, זיבן טעג צו וואקסן האר צו קענען מאכן תגלחת טומאה מיט נאך דרייסיג טעג. יא איז יא שאלו תלמידיו את רבי שמעון בן יוחאי נזיר טהור ומצורע מהו שיגלח תגלחת אחת ועולה לכאן ולכאן זאגט די גמרא מען דארף משים לב זיין ס'קומט אריין אין די סארט סוגיות אבער ס'איז נישט די זעלבע ציור וואס איז געווען דא פריער וואס וועט זיין אויב א מענטש די טאג וואס ער האט געדארפט שניידן ער האט געענדיגט זיין נזירות ברוך השם אויך ס'איז די איין און דרייסיגסטע טאג און ער איז געווארן א מצורע יענע טאג, און ער איז נתרפא געווארן יענע טאג, און ער מחויב יעצט בתגלחת צוויי מאל, ער שטערט קיינעם נישט, ער האט געענדיגט זיין נזירות, ער מעג שניידן בתורת נזירות, און ער דארף שוין היינט שניידן אויב ער וויל אנהייבן די תהליך פון זיך מטהר זיין אלס מצורע, שאלה איז נאר צו דער זעלבע מצוה, די זעלבע מציאות פון תגלחת, קען ווערן נתקיים אלס ביידע. ס'איז אזוי האט מען געפרעגט די תלמידים פון די הייליגע רבי שמעון, אמר להן אינו מגלח, ווייל מען דארף האבן די פעולה פון תגלחת, און אויב אזוי מען קען נישט מיט איין פעולה מקיים זיין ביידע זאכן. אמרו לו למה? אמר להן האט ער געזאגט אזוי, ווען ס'וואלט געווען די זעלבע מציאות די נשמה פון די תגלחת וואלט מען יא געקענט. יא, ווען ס'וואלט געווען די זעלבע מטרה פשט איז, קען מען זאגן אז ס'ווערט געטון פאר ביידע, אבער ס'איז צוויי אנדערע סארטן תגלחת'ן אלעמאל, תגלחת פון נזירות און תגלחת פון מצורע איז נישט די זעלבע, פארוואס? ווייל אילו אילו זה לגדלה וזה לגדלה וזה להבהיר וזה להבהיר יפה אתם אומרים, די תכלית וואלט געווען צו לאזן וואקסען נייע, אדער ווען די תכלית וואלט געווען בעיקר צו פטור ווערן פון די האר, ווען ביידע וואלטן געווען די זעלבע אדער אזוי אדער אזוי וואלט גוט געווען, אבל עכשיו נזיר להבהיר ומצורע לגדל. ווייל די פשט איז א מצורע איז דאס די ערשטע פון זיינע צוויי תגלחת'ן, און אויב אזוי די תכלית פון דעם איז כדי ס'זאל וואקסן נייע האר דא, און נאכדעם שנייד איך שנייד איך אפ די נייע האר. ס'איז אביסל אזוי ווי אלמלא שמרו ישראל שני שבתות. איך דארף פראווען איין שבת כדי צו האבן א גוטע וואך, און נאכדעם זאל איך שניידן יענע גוטע האר. די מצורע דא שניידט מען אים אפ די האר כדי די צווייטע תגלחת זאל זיין א ריינע, עס זאל זיין פון די נייע האר פון יעצט, נישט פון די מצורע'דיגע טעג. איז אויב אזוי, די תכלית איז לגדל, און ביי א מצורע די תכלית איז לה, ביי נזיר איז להבהיר. האבן די תלמידים ווייטער געפרעגט, איך הער, אבל לא תעלה לו לימי חילוטו, טאקע די ערשטע תגלחת פון א מצורע ביסטו גערעכט ס'איז א תכלית פון לגדל, אבער שאלה איז ותעלה לו לימי ספירו, ס'הייסט מען זאל קענען מאכן א תגלחת נאך די זיבן טעג פאר ביידע, דארף מען דארף האבן די מציאות, ווי אזוי זיין די מציאות, אז מען האט געמאכט א עשה דוחה לא תעשה, און מען האט געווארט, מען האט געווארט מער צייט, יא. מ'האט אפגעשוירן די ערשטע פון מצורע, אפשר פארדעם. יעצט מיר האבן שוין געהאט אז מ'דארף מינימום ווארטן זיבן טעג צווישן די ערשטע און די צווייטע ביי די מצורע, אבער אויב מ'האט געווארט מער האט ער נאכנישט, איז נישט בטל געווארן. אזוי מיר האבן געזען אסאך מאל האקט מען אריין א דרייסיגער אינמיטן. טענה'ט די גמרא, זאל מען אויב א מצורע האלט יעצט ביי זיין צווייטע תגלחת און מ'איז אנגעקומען מצד המנין פון נזירות יעצט צו ענדיגן די נזירות, ער לייגט צו מער, ער זאגט אזוי, אויב דער מענטש איז טאקע יא געווארן א מצורע, און וואס זאל ער טון, אז מען קען נישט פראווען ביידע וואס טוט מען? דארף מען לכאורה מאכן די ערשטע זאך די ערשטע פון די מצורע. איז די ערשטע פון די מצורע האט נישט געקענט עולה זיין פון נזירות, אקעי, האב איך עס געמאכט פאר די ערשטע פון די מצורע. יעצט דער מענטש האט געווארט, און יעצט האלט ער ביי זיין צווייטע פון די מצורע. און די שאלה איז, פארוואס זאל מען נישט יעצט קענען מאכן אז כאטש די זאל אויך קענען דינען אויף די נזירות? ס'איז שוין דא עפעס מער האר, דארף דן זיין לגבי די גידול שער. מיר האבן געהאט ס'ווענדט זיך ווען, ס'איז נישט אזוי פשוט אז זיבן טעג זאל זיין גענוג, אבער לאמיר זאגן ער האט געווארט דרייסיג טעג, ער האט געווארט דרייסיג טעג, איז יעצט זאל זאל דער תגלחת קענען דינען, ס'איז נישטא קיין ספיקות דא, ס'איז אלץ קלאר, ער איז א מצורע וודאי, ער איז א נזיר וודאי, אבער אז נישט וועט מען דארפן ווארטן נאכאמאל דרייסיג טעג, פארוואס דארף מען עס מאכן? איז ולא תעלה, איז ותעלה לימי ספירו. ואמר להם, רבי שמעון זיי געזאגט, איך קען נאך אלץ נישט. אילו זה לפני זריקת דמים וזה לפני זריקת דמים יפה אתה אומר, אבער דא אלא מצורע לפני זריקת דמים, ווייל די הלכה איז א מצורע ברענגט דאס, מאכט די צווייטע תגלחת זיינע זיבעטע טאג און די אכטע טאג ברענגט ער קרבנות, די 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 מהלך איז, די גאנג איז, אז מען דארף עס מאכן פארדעם, ונזיר איז מגלח נאר לאחר זריקת דמים. עס איז נישט סתם, עס ווייזט אויף א אנדערע מין זאך. איז דו קענסט נישט מאכן א תגלחת וואס ער דארף זיין א תגלחת דווקא נאכדעם, ער דארף זיין דווקא א תגלחת פארדעם. וואלט געזאגט אזוי, ביי נזיר איז די תגלחת גרייט דיר צו צו כפרה, און ביי מצורע איז פשט איז דאס איז משלים, נאכדעם וואס דו האסט שוין געהאט די. פארקערט, ביי מצורע גרייט עס דיר צו אויף כפרה, ווייל נאר מארגן ברענגסטו די קרבנות, און ביי נזיר נישט ס'גרייט דיר צו אויף כפרה, ווייל פארקערט, כפרה האסטו שוין געהאט, האסט געענדיגט די כפרה, איינע פון די זאכן איז אז מען דארף לייגן די האר דארטן דארפסטו מאכן א תגלחת, איז ס'איז נישט די זעלבע מין זאך. יא, מען זאל זיך נאר נישט טועה זיין. אז רבי שמעון האט נישט געמיינט אז איך האב טעכניש א פראבלעם לפני מיט אחרי, ווייל ס'איז אנדערע קרבנות, ס'איז זייער גרינג ווי אזוי מ'מאכט דאס טעכניש, די מצורע'דיגע וועל איך מאכן נאכדעם, און דא וועל איך האלטן, ס'הייסט, ביי מצורע וועל איך מאכן די קרבנות נאכדעם, און ביי נזיר וועל איך מאכן די קרבנות פארדעם. נאר רבי שמעון מיינט צו זאגן אז סוג תגלחת וואס איז געבויט אז עס זאל זיין א לפני, ער קען נישט זיין די זעלבע תגלחת פאר תגלחת וואס איז געמאכט אויף א אחרי. יא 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 יא, ער דארף ווארטן א נייע דרייסיגער נאכדעם. זאגט די גמרא ולא תרעא לו, האבן די תלמידים ווייטער געפרעגט פון רבי שמעון, ולא תרעא לו לימי צרעתו ונזירותו, ותרעא לו לימי צרעתו וטומאתו. האבן זיי אים געפרעגט אז אויב ס'איז טאקע אמת, זאל מען זאגן אז די תגלחת, איין תגלחת זאל זיין פאר אויב איך האב א נזיר שנטמא. און א נזיר שנטמא איז דאך געוואלדיג, ווייל זיין תגלחת איז דאך מיט דעם תכלית לגדל. איז אפשר דארטן זאל רבי שמעון מסכים זיין אז איך, ווי זאגט מען ביי נזיר טהור האסטו מיר טאקע פארענטפערט אז מען קען נישט, אבער לאמיר דיר פרעגן, אויב איך האב א תגלחת פון א נזיר טמא קען מען נישט מאכן אז די זעלבע תגלחת איז זה לגדל וזה לגדל? קען נישט? אמר להן אילו זה לפני ביאת מים וזה לפני ביאת מים, דאס שטייט אויף לשון קודש אז גיין אין מקווה רופט מען אן גיין אין וואסער. אויב ביידע וואלטן געווען אין אזא מציאות פארן גיין אין מקווה ביסטו גערעכט, יפה אתה אומר, אבער די אמת איז אלא טמא לאחר ביאת מים, ווייל די הלכה איז אז נאכן גיין אין מקווה דעמאלטס איז ער זיך מגלח, ס'לערנט זיך אויס אין ספרי, ס'איז דא א פסוק, שטייט דארטן וגילח ראשו ביום טהרתו, נאכדעם, אזוי שטייט אין רא"ש, אבער אבער ביי מצורע נישט אזוי, מצורע לפני ביאת מים. דארטן שטייט יגלח את כל שערו ורחץ בשרו במים וטהר, דער רא"ש זאגט בפירוש, מען גייט אין מען גייט אין מקווה נאכדעם. יא, ס'איז געווען א גאנצע שאלה, תלמידים האבן געפרעגט פון זייער רבי צו מען שניידט די נעגל ערב שבת נאך די מקווה, יא, א ראפשיצע מעשה. ס'איז דא צוויי בחינות פון אראפנעמען א קליפה, ס'איז דא אמאל וואס איך נעם אראפ די גאנצע מיין נאכדעם גיי איך אין מקווה. ס'דא, ווי דער ראפשיצער געענטפערט, אז ער שניידט די נעגל נאך די מקווה ווייל דעמאלטס איז דאס ווייך. ער האט געהייסן יענעם פאסטן, א גאנצע מעשה, יענער איז געווען אזא שוואנץ אזא, ער האט געוואלט וויסן פארוואס מען שניידט די נעגל נאך די מקווה, ער האט אים גע, נאך נאך די גאנצע מעשה האט ער אים, נאכדעם יענער האט געפאסט האט אים זיך מגלה זיין דעם סוד, ווייל נאכדעם וואס מען גייט אין מקווה איז די נעגל זענען ווייך, אבער די גרויסע חסידים האבן געזאגט דער ראפשיצער האט געמיינט, זיי האבן געמיינט אז די קליפה פון אפשניידן די נעגל איז ער ווערט ער ווערט שוואכער נאכן גיין אין מקווה. און נאכדעם קען איך אראפ נעמען די קליפה, איך וויל זיך נישט קריגן מיט דעם קליפה נאך פארן גיין אין מקווה. יא יא, מען טאקע שניידט נישט קיין נעגל ביינאכט צוליב דעם, ווייל מען וויל זיך נישט. לא תחסום שור בדישו, פאר דעם זאל מען נישט שניידן די נעגל ביינאכט, ווייל ס'איז זייער, ווייל ס'איז זייער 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 זמן ביינאכט. דא, די גמרא זאגט אזוי, שערן די האר, ס'פארנעמט א גרויסע פלאץ פאר די מקווה צו נאך די מקווה. ס'איז א שאלה. און די אמת איז נישט קיין שאלה נאר ס'איז צוויי פסוקים ס'איז א דאורייתא אז ס'ארבעט אנדערש, דער מצורע מוז אים שניידן נאכדעם און דער נזיר מוז אים שניידן פארדעם. מצורע איז אזוי, ערשט וגילח און נאכדעם גייט ער ורחץ את כל בשרו במים, און ביי די נזיר איז פארקערט. קען מען נישט, מ'קען נישט, מ'קען נישט שניידן די זעלבע. אמרו לו, האבן תלמידים געפרעגט פון ר' שמעון, יפה אמרת שלא תרעא לו לימי ספו ונזירותו, ביי דער נזיר טמא, ווען דו ווילסט אים צוזאמשטעלן מיט דעם ערשטן פון די מצורע, איז דעמאלטס ביסטו גערעכט. די ערשטע פון די מצורע איז טאקע דארף ערשט שניידן און נאכדעם גיין אין מקווה, און אויב אזוי שטימט נישט מיט א נזיר טמא, אבער וטהר לו לימי חילוטו וטומאתו, אנטשולדיגט, לימי ספרו איז געווען די צווייטע תגלחת, לימי ספרו איז געווען די צווייטע תגלחת פון די מצורע, יא, עס הייסט אונז האבן פריער געטייטשט, יא דאס גייט, אונז האבן פריער געטייטשט אז די גמרא האט געמיינט די ערשטע תגלחת פון די מצורע, און די גמרא'ס טענה אז מען זאל עס לייגן צוזאמען איז געווען ווייל זה לגדל וזה לגדל, און מען זעט פון די המשך הגמרא אז נישט דאס איז טייטש. אנהייב האט די גמרא די ערשטע צוויי שורות דא האט די גמרא געוואלט אז די צווייטע תגלחת פון א מצורע זאל קענען זיין צוזאמען מיט א נזיר טמא, ווייל ביידע פון זיי זענען לפני זריקת דמים. ווייל די לעצטע זאך וואס די גמרא האט דערמאנט דא איז געווען פאר די זריקה און נאך די זריקה, ביידע זענען לפני זריקת דם, האט די גמרא געזאגט, איך קען נישט מאכן די צווייטע פון א מצורע צוזאמען מיט א נזיר טמא, ווייל ביידע זענען לפני זריקת דם, ווייל לגבי די מקווה זענען זיי אנדערש. פרעגט אבער די גמרא, זאל מען מאכן דער ערשטע פון די מצורע, דאס רופט אן די גמרא די ל יפה אמרת פאר די צווייטע, אבער לימי חילוטו, די תגלחת ראשונה פון די מצורע זאל מען קענען מאכן צוזאמען מיט א מיט א נזיר, יא, פארוואס דזה לגדל וזה לגדל הוא, יעצט פרעגט די גמרא די קשיא, זאגט די גמרא אמר להן נזיר טהור והוא מצורע זה לגדל וזה להעביר, ואם נזיר טמא והוא מצורע זה לפני ביאת מים וזה לאחר ביאת מים. ער האט געטענה'ט צו זיי אז אלעמאל איז דא איין זאך וואס איז נישט די זעלבע, איז זיך א נזיר טהור מיט א מצורע האט מען שוין פריער אויסגערעדט אז די מצורע איז לגדל און די נזיר איז להעביר, אויב איז ער א נזיר טמא מיט א מצורע וואס דעמאלטס טאקע ביסטו גערעכט אז ביידע זענען לגדל, האסטו אבער די נקודה אז ביי א מצורע איז דאס פאר די מקווה און ביי א נזיר איז דאס נאך די מקווה, איז אויב אזוי קען מען נישט גיין מיט יענע גאנג אויך נישט. מיר גייען אריבער דף ס"א עמוד א', תני רב חייא, האט רב חייא געלערנט אין א ברייתא, זה לפני ביאת מים, וזה, דאס הייסט די נזיר טמא איז לאחר ביאת מים, זה לפני זריקת דמים, וזה לאחר זריקת דמים. נאך א ברייתא וואס רעדט אויס די זעלבע חילוק, ער האט געהאט א ברייתא וואס רעדט אויס די חילוקים. יא. זאגט די הייליגע גמרא ווייטער לאמיר נאר געבן א ענדיג צו, דף ס"א עמוד א', לאמיר ענדיגן דעם פרק. מיר האבן געזאגט אזוי, די משנה האט אויסגערעדט אז די סיבה וואס מען דארף 120 טעג, איז וויבאלד דו קענסט קיינמאל נישט שניידן אינמיטן, ווייל א ספק'דיגע מצורע טאר נישט מאכן א תגלחת אינמיטן א וודאי'דיגע נזירות. א וודאי'דיגע וואלט געקענט. האט רמי בר חמא געפרעגט א שאלה אזוי. בעי רמי בר חמא, הני ארבע תגלחיות דקאמר, מ'האט דאך געזאגט אז ער מאכט פיר מאל תגלחת משום מצוה, איין צד איז ער מאכט עס מצוה דאס הייסט אז די תגלחת נזיר טמא הייסט א מצוה, און אלע אזוי ווי מצורע איז א מצוה און תגלחת נזיר טהור איז א מצוה, איז תגלחת נזיר טמא הייסט אויכט א מצוה. או משום העברת שער טומאה, ס'קען זיין אז די תגלחת פון די נזירות טומאה, עס איז נישט א מצוה, מען דארף עס אראפ נעמען ווייל מען דארף קענען אנהייבן גוטע, גוטע האר, דער דער תגלחת איז פשוט א טעכנישע זאך ווייל מען מוז אראפ נעמען די אלטע פראבלעמאטישע האר, למאי נפקא מינה? זאגט די גמרא לעבורי מנשה, לאמיר זאגן איך וויל אוועק נעמען מיט א סם, דער, דאס הייסט די נזירות טומאה וויל איך אוועק נעמען מיט א סם, נישט מיט א תער, אי משום מצוה לעבורי מנשה לא, ואי משום העברת שער טומאה אפילו סכין נשה נמי, מאי וואס איז די הלכה? אמר רבא תא שמע. איך קען ברענגען א ראיה פון די ברייתא, שטייט דאך מגלח ארבע תגלחיות, אי סלקא דעתך משום העברת שער טומאה, אפילו בשלש נמי סגי ליה שמע מינה משום מצוה שמע מינה, דו זעסט אז אפילו די דריטע, אפילו יענע, איז אויכט א מצוה. נעמען מיר טאקע ארויס אזוי הדרן עלך שני נזירים.